Exatamente, limonada com juice, esse é na nota bebida não saudável ao corpo. Mas não sei de calor, tá água de coço. Se Deus não estava a desejar para nós a beber limonada com coffee entre dia em vez de água, antes de lá, trap, que essas palhas, que a minha gota cana chega a sacar juice feijão. Pero o quarto de nós, quanto assim é bom para nos culpa da água. E café, com té, com tem cafeína em dia, não está subindo os puxões. Se nós estamos usando hopi, tipo limonada, com juice, nós estamos com o nosso sistema, está queda suco colocar. E nós estamos também com o nosso behind, um suco elevado de nosso sistema. Por causa que hasta con nuestro verde médico. Falta de agua, pues yo también, aparte que yo tengo que cerrar de culpa, me da entrevista, pero también tengo dolor de cabeza. Da para falta de agua en la herida. Si me atiende, fuera alguien de muy, no se gusta beber agua. No se puede ser para día apenas un glass de agua. Pero no es sumamente fastidioso para mi culpa. Sí. Para nos desarrollar un cuerpo sano, aparte de 8 pilares con nosotros, aparte de 8 pilares con nosotros, está tratando aquí, ¿no? Agua es un elemento, ¿no? Esencial. Entonces, nosotros no nos queremos beber agua. Danke. Mano, a água de fuente de vida, não é? Jesus está se roubando milagre que é a água aqui. É a água aqui, então símbolo. É a água que está. Ora, eu vou dar para você estar Cristo Jesus, por meio de um bautismo. Então, eu vou estar selando para purificar e enar com o Espírito Santo. Ele vai guiar a vida para a eternidade. Basta porque está conectando-te, alimentando o Espírito Santo. Miro, miro, mas é danke, miro, mandanhana, mas é danke. Mi dà metto una forma parte di noi, però è di una che mi dà tempo. Sì, romano, ma è il momento che il nostro banco viene è parola che ti impodera, è parola che ti libera, e è parola che ti dà una vita eterna. È parola che ti dà il Bucchi Santo che Dio sa ispirare. Por su, su profeta, não, su apóstolo, não, su discípulo, não, e Awe, nosso irmão, Anthony Polunis. Bom menino, meu irmão. Deus abençoe. Buenas noches, buenas noches. Buen día, su bendición a cada uno de vosotros. ¿Cómo va a ir ya hoy? ¿Pero si yo vivo? Contar con Jesús. Cada uno de nosotros tiene una experiencia personal con él. Entonces, Jesús quiere para nos conocer día para día más y más. Y con los demás planetas, ahora voy a conocer a Dios. La verdad, nos estamos viviendo en un mundo que no está fácil. Un mundo noticia en tu día, no alentador, constante triste, constante doloroso, ese nanta bate en nuestra mente constantemente. Of no. A ni radio me que escucha más. O sea, cuando algo me atende, si vos sigues entendiendo, es cuando de Dios te pierde la influencia. Sí, of no. A veces es sumamente importante para nos conocernos, Dios. Dedicarnos mes cada día más y más a Dios, escudriñar en su palabra, cobrar en su palabra, pues un Dios es un Dios que te estima, gente, estima humanidad, estimado. Entonces Dios que para ti una buena relación con él.
Hoy noche nos vamos a papia, nos vamos a tema de estudio sumamente importante para vos mira con Dios que para vos tener una relación será con él. Para Dios manifestar su mes, quién está para Cuba, para vos tener confianza de él, para vos poder seguir Dios, arriba paso tan firme, primero humana, con un amor. Dios es sumamente maravilloso. Ayer la noche nos estudia, quién está ahí, causa de todo el dolor, el sufrimiento, desgracia, el camino de la Biblia, el que está con el problema que viene a Dios. El camino es un origen de dolor, sufrimiento, aquí, de Lucifer, diablo. Antes de mí, está aquí para pagar un banda, está con ahora nos está bien de gozar a Dios. Mi amigo, no es una guerra que brinca. Antes de guerra, Dios que concientizaba a la noche un día más. Si vos no pides a Jesús, si vos no buscas a Jesús para entregar vida a Jesús, está consciente, luego no va a salir victorioso. Pero pues el problema de un mundo que es un problema espiritual. Entonces, no se mete en el problema, va a combatir una guerra, diablo habrá, va a arriba ese mundo aquí con gran furia, con gran rabia, arriba abo y ame, y con. Pero son para caminar de la patata, Lucifer de la patata, y no podría entender más. Entonces, saque con la perra. Entonces, en que para abo, mi ame, gana eternidad. Entonces, este parte del mundo aquí, con tanto dolor, tanto sufrimiento, tanto gente que ya está guardando controlar para el diablo, sin estar consciente que el diablo está controlando. Entonces, como con nos doctrina, nos autoridad, nota espiritual, gran mayoría, nota espiritual, o ahora un ende, o algo de posicionar para el diablo, no está bien ese día, hay ende, posicionar para el diablo, no dice, no, esa que pica de mente, era que loco, cuál es el bebé, restor para el tratamiento, no está tal angúa, así ende, camina tal vez, ¿sabes qué es esa gente ahí? Va a ser espiritual. Sí, afán. Es la realidad. Entonces, ¿qué pasa? Es parte, ende, o algo de carrera física, mental, espiritual. E parte espiritual, neta parte espiritual, e ainda está negligente. Ainda que quer maneira e quer, está bom. Então, Deus tem. Nós temos Deus, nós temos Sua palavra, que ela larga para cada ser humano, para nós conhecer. Então, hoje noite, nós vamos conhecer, e Deus é mais terceiro. Ok. Esta va a propiar. Sí. ¿Qué cosa pasa? Dios está. Dios está. Estimado. Dios está estimado. Dios está estimado. Ese como se está consciente de ético. No se sale por medida. No se mira tal vario. No se mira. ¿Qué cosa Jesús hace? ¿Para qué cosa sufre dolor? ¿Para qué cosa Jesús se va a calvario? Para sombra. Él la estimado. Él va a calvario. Para Apo y Ami, nos pican a barri para ti. Para nos poner liberación de nos pican. Para nos poner perdón de nos pican. Para nos poner salvación de Cristo Jesús. Entonces, ¿qué pasa? Dios está mostrando esa noche que Dios está estima cada uno de nos. Ay, papá. Ok. Ok. Bueno, cuidado, tío. Ok. Juan 5:39 te avisa lo siguiente. Para más atención, vas a una Biblia en la naturaleza, en la nota para que tú quico Dios está papia. Entonces, ahora nos para buena atención. Juan 5:39 te avisa lo siguiente. Vosotros escudriña escritura, ¿no? ¿Qué es la escritura? Es palabra de Dios. ¿Ya? Vosotros escudriña escritura, ¿no? Pasamos a vosotros que quiere que te den a vosotros en vida. ¿Dónde nos quiere que te den en vida eterna? ¿Den? ¿Eh? Palabra. ¿Qué me di? Vosotros quiere que te den a esta den escritura, den a palabra, te da papia con nos de eternidad. ¿Ya? Que me dice, no se quiere que den nan nos tiene vida eterna y tan nan tatuna testimonio
dimmi Jesus avisa. Che vedi chi che siete tu nami di mira e comprende. Lo che siete tu nami di mira e comprende. Ora mi parla che tu, con scrittura e parola di Dio, non ti papia come di eternità. Che vedi se mi chiesa di eternità, di vita eterna, mi capisci mi stetta di scrittura. Se mi che conosce Jesus, mi capisci mi stetta di scrittura. Ma insomma, la scrittura ti dona testimonio di Jesus. Se mi amiamo con un ente, diciamo, sì, a Jesus sta buono, mi conosce Jesus, però mi non ho tempo per la scrittura, non c'è dubbio. Potete ricordare con me? Dico, ma insomma, la scrittura ti dona testimonio di Jesus. Anto chi cosa passa? Ora mi dà papia di me, Jesus, mi dà alza su palabra. Perché la sua parola ti dà testimonio di te. Allora, come ti dà testimonio di te, mi che conoscere più e più attraverso la sua parola. Non è vero? Allora, non si può avanzare. Una delle migliori maniere per conoscere Dio è attraverso lo studio di la Bibbia. Allora, non è che la Bibbia è niente, non ha tempo per parlare di te. Allora, se sai come la maggioria è a volte engañar para esa Biblia, ahora no tiene un problema más guapo, no tiene un problema ni en el guardo señalarse de aquí, bota cero, hace oración, dale Biblia, había camino de caí, le cena, ¿sí o no? ¿Otra cena otra cosa si no había? Mayoría en la cena de esa Biblia, vos aquí con todo lo vosso, oh Dios pone en mi mente es lo siguiente, imaginaba que tenía un problema muy serio. Escuchame, bom, me dá um problema muito sério. Senhor, me quer para ajudar-me, me dá serve o dá-me o ser a reza, Senhor, me quer para ajudar-me, dá-me uma palavra para me sair aqui como te queres. Pum, mas caiu a palavra, e o dança vai e logo com a sua culpa. Bissame aqui como está assim, ó. Você compreende como está assim, até que isso tem bem, não é? Não sou poder me guardar. Que vem de gente agora que ganhar. Bíblia foi Gênesis, tem revelação. Tá pá? Estúdio para cada um de nós faz. Começar a dizer. Logo como não estou a compreender, Senhor, dê-me compreendimento, ilumina-me. Seja Deus está abrindo a mente para eu compreender, of Deus te guia. Onde isso e uma, bem isso acabou, e of ele está bem isso, está com a mensagem que acabou, para ver net e cos, como não estou a compreender, está para ver net e cos. Então, o papai... Assim aqui. Of não. Existe a realidade. Já? Também diz a palavra de Deus. Lê-se e estudia-lhe cautelosamente. Não lê-se para dizer, ai, mas lê-se o roupa. Não. Lê-se, Senhor, dê-me claridade. Dê-me compreendimento. Senhor, dá-me o juízo. Para compreender. Onde é a melhor maneira, não? Agora, lá nós vamos pensar em ti que tem é maravilhoso caráter de Deus. Bom, aqui em Deus está para como? Já? Homem, bem, ainda tem um conceito de Deus como um Deus que está lá, bobo, tal, vista, não, clapa, castigado, clapa, atacado. Nós estamos aqui com a palavra de Deus, sabe? Qual é a essência de caráter de Deus? Primeiro, Juan 4, 8, da Bíblia, é um que não te estima, não conhece Deus. Mas, homem, Deus está? Ok. Bota nessa mão. Señor de Visa, es un que no te estima, no conoce a Dios, pues suma Dios da amor. Ahora no sigue va, más leo, Dios da amor. Vuelve a frente de momento, Dios da amor. ¿Qué va a decir? Si pinta Dios de un otro concepto, de un otro vista, su palabra, la palabra que te da un testimonio de Jesús, está pensando que Deus está amor. Quem não gosta amor? Pensando. Quem não gosta amor? Tu ainda não gosta amor, não é verdade? Então Deus está amor. Então se Deus está amor, não importa que problema você tem, pense que a gente estima. Talvez ele manda seu único e o papo para demonstrar quanto ele estima. Já? Que vem de Deus está amor. Amor. Se você faz um compromisso com Deus, escute bom,
Si vos haces un compromiso con Dios, egoísmo, falsedad, hipocresía, no consigues dominar vos, no consigues dominar vos para sombra, vos a comprometer vos mes con el Dios de amor. ¿Va a comprender hoy noche? Escucha bien. Si vos tienes una relación con Dios, vas a un compromiso con el Dios de amor. Dios da amor. Ahora vos estás relacionado mes más y más con el ser amoroso. ¿Qué cosa pasa con vos? Vos te vas a contaminar con el amor. A todo lo que contamina con el amor, automáticamente egoísmo con la vida de mí, hipocresía, ¿ya? Falsedad, ¿tú qué con él? Te pierde influencia. A todo amor te brota. Por eso, Dios te vive ahora. Vos tenés un compromiso con él, vos tenés una relación con él diariamente. Vos te vas a contaminar con el amor. El amor es mi amigo, ¿no? Ahora vos vas a contaminar con él. Vos no tenés tiempo para egoísmo. Vos no tenés tiempo para hipocresía, vos no tenés tiempo para falsedad, sino amor que te brota, fue vos, ¿cierto? Pues no podés relacionar vos mismo con Dios de amor. Ando Dios que para nos enamorar de Dios, mi amigo, ¿no? Más nos enamorar de Jesús, más nos está reflejando Jesús. Ando ahora no anda, mira, es cega que te pasa, es culpa que te pasa. ¿Ya? Ahora para dejar la pasa. A veces Jesús avisa, vosotros la luz de este mundo. Ahora vos tenés relación con Jesús, ¿no? Una que vos vais, tenés oscuridad y el mundo aquí, ¿qué cosa pasa con la luz ahí? Una que vos vais, esta brilla. ¿Qué viene una que vos vais? Es Dios que vos te sirve ahí. Amor te brota fortivo, para ser un bobo, para conectar con el Dios de amor. ¿De verdad? Dios te ama.